До Основней и штреднєй школи зоз Домом школярох „Петро Кузмяк” у Руским Керестуре нєшка до першей класи штреднєй школи почали ходзиц 79 школяре, зоз хторих 19 у руским оддзелєню ґимназиї. До основней школи почали ходзиц 28 першокласнїки. То за тераз єдно оддзелєнє, за дзелєнє на два оддзелєня по правилнїку о формованю оддзелєньох би требало 31 школяр и ми написали вимогу до министерства. Чули зме же вироятно же то будзе позитивни одвит, так же за тераз зме почали зоз єдним оддзелєньом, алє док сцигнє ришенє, думам же будзе и перше А и перше Б и же почнєме зоз двома оддзелєнями за першу класу. У коцурскей школи „Братство єдинство” 40 першокласнїки, зоз хторих пецеро у руским оддзелєню, а у Дюрдьове знова нєт руского оддзелєня. Школяре ше нєшка у присустве родичох упознали зоз учительку, класу, школу и своїма обовязками, алє було часу и за бавенє.